Alhamdulillah. Nyan. Karena singoh-singoh mandum tanyoe bak ujong kata alhamdulillah. Gak-gak teungoh tapeugah haba masalah ka teuga lam donya, teungoh taduek-duek, angkeu dan bakée meusapat, tanyoe lam syeuruga. Taduek-duek tameusapat, tapeugah-peugah masalah hal geutanyoe di dalam donya. Habéh tapeugah, alhamdulillah. Habéh tapeugah, alhamdulillah. Ha. Kadang na lam syeuruga ureuëng teugeunteuk. Teukeudi gadôh geunteuk lam syeuruga? Ha? Kon lagée geunteuk jinoe. Lam bawah itu geunteuk, tam geunteuk. Alhamdulillah, bukon lam syeuruga. Bahkan di utôh nyan teuh, hana gadôh nyan teuh, karena geunteuk lam syeuruga mangat, mangat bée, ya. Kon lagée geunteuk jinoe. Ya, geunteuk jinoe bée bangké, bée beumanok nyang mulet, bée beumanok, beumanok kong. Bée beumanok kong. Ya. Ha? Alhamdulillah. Maka, mudah-mudahan gurée geutanyoe nyang selalu mendidik geutanyoe mandum hingga beumeusapat dalam syeuruga Allah. Maka lôn sangat terharu lôn kalon bak teumpat nyoe, bak teumpat gurée lôn nyoe. Lôn kalon meunoe, yaitu padub-padub acara masuk, yaitu dengan hafalan Al-Quran. Ha, karena penting hafalan Al-Quran nyoe. Karena neupeugah soe nyang hafal Al-Quran, nyan singoh bak saboh peundapat jih akan jitulông, yaitu keuluwarga jih nyang ka jatah tamong neuraka, 10 droe keuluwarga jih. Jitulông lé ureuëng hafal Al-Quran. Maka peureulée aneuk tanyoe untuk dihafal Al-Quran, supaya Al-Quran nyoe bék gadôh. Nyan, bék gadôh. Jadi kadang-kadang watée peurintah-peurintah zalim Al-Quran jitem mandum mungkin. Alhamdulillah. Maka Al-Quran ka tinggai bak aneuk-aneuk geutanyoe, aneuk geutanyoe. Ha? Na seunang lagi aneuk jeuet jihafal Al-Quran. Tidak mungkin. Tatéh tiga jeuet. Nyoe tatéh nangis dah dia. Sambung, Pak. Alhaakumut takasur. Sambung. كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. والعصر. إن الإنسان لفي خسر. إذا زلزلت الأرض زلزالها. تبت يدا أبي لهب وتب. Kasih. Tatéh ni cuma je. Tatéh mak je. Sambung mak, eh? Ye. عم يتساءلون. Uma cara mak lôn. Cara ni, kalau lagi mak lôn idéh. Mak lôn idéh hana musuh ni, ha? Ha, apa? Cara. Na galak mak nyang hafal Quran. Jarang, ha? Ha, makanya tu metode ataupun cara untuk geutanyoe didik aneuk, rupa jih kon sikap aneuk mantong nyang untuk giat. Rupa jih geutanyoe ureuëng syik pih harus meudukung aneuk supaya mangat jih. Ladôm na mi aneuk racin, aneuk jeumok jak beuet. Lé mak, lé yah, lé moh, hana jimeuet. Bahkan geupeugah alasan, "Hai, nèk, bèk kajak rot beuet malam nyoe. Ilôn keunoe gosok bajèe adék keuh that." Ya, gosok bajèe kak, kak bèk kajak beuet keu adék that. Ladôm geupeugah alasan. Bèk kajak beuet. Geudham aneuk bèk jak beuet. Ladôm manusia. Aneuk geubuat. Droe geuh buat cit. Ka keuh rumoh adék sapat ngon TV. Aneuk ngon TV, ma jih ngon TV. Nyan lagèe manoe. Nyoe model-model nyan mi, Abu, hana peuharap aneuk han berhasil. Hana peuharap aneuk akan muncul. Hana peuharap. Kiban cit nyang bèrèh. Aneuk tajok keunoe mi, dari rumoh ka intat keunoe. Na teuma intat. Aneuk ka intat keunoe, beutrok keunoe uleuen, beutrok keunoe bak pintoe rot. Bèk lagèe gampông lôn, ijak keudroe rumoh geuteupeue tan, ipeugah ijak beuet. Ipeugah ijak bak beuet, teunyata hana trok u dalam balè, hana trok u dayah. Meunyoe dari Teunong lewat u Baroh, dari Baroh lewat u Teunong. Ada teumpat lôn di, bak binéh jalan. Nyang ban model ureueng chik jinoe. Hana lé. Tapi kadang nyoe bak sikula masyarakat peugah, nyan awak ibu dia hana lé. Nyan duek preh aneuk jak sikula, jak intat bak sikula. Tapi bak trok bak beuet kan hana lagèe nyan. Hana lagèe? Hana lagèe nyan. Ya, ka kajak, kajak, kajak tan gitu. Ada malem pih keu engkée, bangai pih keu engkée. Nyan ban dikheun. Nyan nyang model-model meunan ureueng chik nyang suwah tarok geuh. Ha? Taboh babong. Taculok lam seumok jih. Nyan ban. Han berhasil. Ya. Maka mudah-mudahan inoe, ureueng inoe akur mandum, mandum-mandum geujaga aneuk. Ada inoe aneuk ni, peungaruh that-that jinoe ni. Peureulèe, mungkin nyoe hana payah tapeugah. Idéh bak lôn ni, nyang reutak-reutak nyan. HP ka geubloe lé yah ni. HP ka geubloe lé mak ni. Nyan malam ka bak wifi, ya kan? Ka bak wifi, duek bak wifi, mulai poh 9 sampai poh 10 malam, hana nampak rumoh lom. Nyan mi salah sayang. Kon meunan cara sayang keu aneuk miet. Sayang keu aneuk miet, tabloe HP, tabloe Honda sibalap rata jurông rata gampông. Kon meunan rupa jih cara sayang. Aneuk miet nyoe bèk lé tabi HP. Bèk lé tabi nyang galak jih. Kiban cit tapeunuhi lé ilmu pendidikan nyang lagèe geuajarkan di sinoe bak teumpat nyoe. Nyoe nyang peureulèe. Didikan aneuk nyang peureulèe. Didikan aneuk. Óh nyan lôn peugah bacut teuk, mungken na manfaat teuk. Hai. Han hase dan han jeuet keu buet geutanyoe. Ha, han berhasil tan tutoe ileumèe meunyoe hana nam boh peukara. Meunyoe kamoe dayah, oh, Teungku Abdul Qadir. Oh. Ya, kamoe dayah ni. Habéh-habéh malam geukheun. Ya, nam boh peukara. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin, sa'umbika an majmu'iha bi bayani. Dzaka'in wa hirsin wa istibaghin wa bulghatin wa irsyadi ustadzin wa tuli zamani. Nyang meunan ka dia? Ya. Nah, saya salah tu. Mengapa berubah lagu? Lagu dia. Nah. Beutateupeue hai tanyoe beuet. Ini kamoe dayah di, beutateupeue hai meudagang. Ha? Beutateupeue hai meudagang. Gimana? Ha, beutateupeue hai tanyoe beuet supaya jeuet keu naseuhat. Han meuteumé ileumèe Tuhan, meulainkan nam peukara. Peutama phon beuna pikeran, jimat teuma nyang keudua, jimat bak beuet bak meu-ulang, bandua nyan peunteng lagèe na nyan. Peutama phon beuna pikeran. Kiban beuna pikeran? Bèk sampoe tanyoe deungon aneuk rot babah. Ha? Bèk sampoe tanyoe ngon tanyoe geupeugah lé ibu nyoe aléh gakun. Kon tapeugah. Nyata. Nah, bèk sampoe trok meunan. Beuna pikeran. Ha? Beuna ukuran 70%. Nah, tadi. Ata tanyoe meunyoe bah beuet ni kan. Ya, ata nyang bangai-bangai di tajuk dia. Ya. Nyang ka teungiek-ngiek lam gampông nyan. Hana meuho tunyong baru di takheun nikah kon nyang kajak uraya tadi. Ya. Hanya aneuk nyang ganteng-ganteng bacut, nyan tajok keudeh bak Akper, bak nan, bak politeknik keudeh. Nyan ban aneuk-aneuk nyang gleh-gleh bacut. Ya, gleh-gleh bacut. Tinggai nyang reuteuh-reuteuh nyang peuraga keudeh u dayah. Tapeugah donya hana jeuet-jeuet ibu, pane jeuet teuma aneuk peuraga tajok u dayah. Aneuk peuraga teuma u dayah keudeh. Hana nyang keumah meunan. Maka beuna pikiran, nyang pertama beuna pikir, ha, aneuk bèk terlalu peuraga that tajok u dayah. Ya, supaya mangat jeuet geulantoe Teungku Imum. Neukalon Teungku Imum dayah, ka tuha. Ya kan? Teungku Imum Suf. Lakèe panyang umu tu. Bèk lakèe bagah até. Mupanyang umu kan. Ureueng tuha dayah. Katanya kadang-kadang ureueng tuha hana bri. Ureueng Teungku Imum hana bri. Nyan droe-droe mandum nyang geulantoe nyan. Hana ijak ureueng laén. Hana ijak ureueng gampông lôn keunoe ijak gantoe Teungku Imum droeneuh. Hana ijak teungku ureueng Paya Leupat ijak gantoe Teungku Imum droeneuh. Hana ijak ureueng Babah Ulôh ijak gantoe Teungku Imum droeneuh. Ya, soe cit nyang gantoe Teungku Imum nyoe keuh reutak-reutak droeneuh. Ukeue nyoe. Nyang lakèe ka na apa dulu. Ayat pendek beujiek deh. Ha, ban. Tadi nyoe jeuet ayat pendek menteri dua boh, ka jeuet keu Teungku Imum. Ka jeuet lagu jinoe. Nah, beujeuet geulantoe Teungku Imum, ya, generasi-generasi. Nah, ban. Nah, maka beuna pikiran. Kemudian yang kedua, beh nambah nyoe mi kasih, beh. Nambah nyoe ka, kasih. Yang kedua, jeumat bak beuet. Nah, yang kedua. Ha, jeumat bak beuet bak mulang. Ha, karena malém ureueng bak mulang nyan. Nyang hana teuh mulang, nyang hana kuat. Ha? Bukti ulèe apui nyang hana putéh, teutap malém teuh. Kan? Ha. Peue pelajaran nyang ka geujok lé gurèe bunoe? Lé ibu bunoe? Hafalan Al-Quran, hafalan ayat-ayat seumayang mayat dan sebagainya. Nyoe beuna mulang. Nyoe hana mulang, hana ibu. Nyang keulhèe beulanja bèk ka. Oh, nyang keulhèe beunasa barang. Nah, nyang keumah nyang keulhèe beunasa barang macam cobaan nyang trok bak gata, leubeh-leubeh bahaya syaitan, dipakat gata keudeh bak wifi. Ya. Leubeh-leubeh bahaya syaitan ni macam-macam jipeurupa. Jikheun bak lé kaya beuet, kaseb meunan kon malém ra, adak malém gata insan, syeuruga nyan kon milék gata. Nyan baik. Isa aju bak peungoh aneuk nyoe, peue kaya beuet. Malém ka na gob, guru ka na gob, presiden ka na gob, camat ka na gob, bupati.